ydy Erin a dwi'n dod o Clwb Llanefydd a dwi'n mynd I fod yn cyflwyno cam gen Kevin Roberts. Ddudodd y beirniau llynoedd nad o'n i wedi cyflwyno fonolog yn ddigon naturiol. Doedd o ddim yn teimlo mod I wedi credu digon yn yr hyn roeddwn I'n ei ddweud. Mae rhaid. Gorfod o seibiau, meddwl fo. Ond pywyr mae faint yn unio mae saib I fod I bar. Mae pobl yn seibio mor hir a licio nhw mewn beryg bob dydd. Ond mewn drama. Mi ddiddorol o hefyd mod I'n pwysleisio geiriau dibwys. Wyddwn I ddim fod yn affasiwn bydd a gair dibwys. Y cyd-destun sy'n bwysig, ia ddim, ydy a neu yw yn air dibwys. Dydwch chi mi. Taswn I falle ddim yn pwysleisio a taswn I'n deud gys I datws am moron I gynio heddiw. Ond mi faswn I taswn I'n deud gys I datws a chips I gynio heddiw. Dwi eisiau eich bod chi'n dall yn iawn sy'n gynio. Ond ydy'r beirniaid yn dall, dy'r cwestiwn. Dwi siŵr byddwn yn trafod hyn I dat surf ar y radio Sky rifan. Ond os na chai, pwy fydd callall? Te, mae'r holl I fusoedd o marmerch a boli mynd yn anodd mewn un sgribl o feiniadau mewn llawysgrifen a ddealladwy. A gyda llaw, os mae fi fydd yr nesaf at y llwyfan, please peidiwch yn rhoi hynny yn y darn o bapur sydd o'ch blaen chi. Tydi bod fi'n ymwyl y lan, ddim cysur I neb yn y byd. Boddi, di boddi, di boddi. Wedd y saib yn amrwriado hir, gyda llaw. Nid wedi anghofio ngeir oeddwn I, ond cyfrifig. Mae angen weithiau. Pan mae rhywun wedi chwysu chwartiau yn cynefino i'r dan, ydych chi'n dwad I ragbrau. A cael llond dwrn yn o'n gwrando yn eich chi. Pre-cop! Mae'r mawr! Chris Cross Top! O'n troi mewn troi mwns! Dwi'n hefyd fel pre-cop! Anferth! Dwi'n gobeithio eich bod chi'n ymhoelio I. Neu bydd rhywun yn saff ddew o ddyn nad ydy o'n peth naturiol nad yn gydnaws ar dawn I ddiwad ar bali pre-cop I mewn i'r stori. Ond mi oedd na un, cyn sicrwyd am wedi'n sefyll yn fan hyn rhywun. A dyna hynna. Dwi'n mynd i'ch gadael chi rhywun, hi ben dilio dros yr hyn dwi'n newid I ddweud. I'n mynd. A gobeithio fod hynny'n ddigon naturiol I chi. Ac os nad oedd o, well, tough.